Wasome Isaya. Tusome kwa Isaya. Rabich gadek. 53. Matindo ang'wen nyaka abich. Aya ndogo 4 mpaka 3. Andiko wacho kama. Ndiko asema hivi. Adiero setimo tuchewa. Ni kweli amebeba magonjwa yetu. Kendo saka ochandruokwa. Amebeba dhiki zetu. Nwaparo ni en ng'at maneno masira. Nakumbuka ya kwamba naona dhiki. Ma Nyasaye nogoyo malit. Mwenye Mungu alipiga sana. Kendo mathagore. Mwenye anasumbuka. To nochwe nikech richowa. Alidungwa kwa sababu ya dhambi. Nogoye malit nikech tembewa mamono. Alichapwa kwa sababu ya dhambi zetu. Nochwade mondo wan wayud kwe. Alichapwa ili tupate amani. Kendo kuom riemo mage machapo yake emosachangowa. Imetuponyesha. Mathayo madongo 27. Mathayo 27. 27. 27. Matindo 62. Ndogo 62. To kinyne ne en chieng' maluwo bang' chieng' ikruok. Asubuhi yake ya kufuata ya kujiandaa. Jodolo madongo gi jo-Farisai nochokore ir Pilato. Wakuu sana na wale wa Farisai walikusanyika. Kage wacho ni ruoth oseparo kaka jawuondene. Mfalme amekumbuka kama mdanganyifu. Kane pod entie nowacho ni bang' ndalo adek nochier. Wakati alikuwa haya alisema siku 3 atafufuka. Emomiyo ichik mondo rit liel maber nyaka chop ndalo mar adek. Weke ili kaburi lindwe ili mpaka siku 3. Dipo ka jopuonjre obiro kendo kwale. Ili wafuasi wake wakakuja wakamchukua. Ne giwacho ni ji ni osechier kuom jomotho. Akasema amefufuka ametoka kwa wafu. Eka wuonde machien nobed marach moloyo mokwongo. Ili udanganyifu wa nyuma itakuwa mbaya. Pilato nokonegi ni un gi joriti diuru urite maber koka ung'eyo. Hata akamwambia mko na walinzi ende mlinze vile mnajua. Kamano ne gidhi ne giloro liel motegno. Wakaenda wakalinde hiyo. Ka giketo kido e kidi kaachiel gi joriti. Wakaweka mawe mpaka walinzi. Andiko mogik masombe en jo-Kolosai. Ndiko ya mwisho inasema ni kwa Kolosai. Madongo 2 matindo 14 nyaka 15. Kwa 2 ndogo. Norucho oko kethowa manondiki mondo odonjnwa e chik mamon kodwa. Alivuta zile dhambi zenu waliweka ili watu wengine. Nogolo wachno oko kendo koguroge msalaba. Alitoa nje akaweka msalabani. Nomayo joloch kod joteko gi lwendegi. Anawanyang'anya wale washindi wewe mamlaka yao. Kendo nomiyogi wich kuot. Aliwapea aibu. Kanomiyo ji neno ratiro nosalogi chuth e msalaba. Waona watu wakiona dhahiri wameshindwa. Chunye opako Nyasaye mar kedo mar oganda me. Opaki Yesu. Amen. Opaki Ruoth. Amen. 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 Fuabali ni Yesu. Amen. Amen. Wachine amen. Amen. Meni no ben matek amen. Amen. Nyasaye agone erokamano. Mungu nashukuru. Nyasaye mosemiyowa kinde mwachopo nyaka tineni. Mungu amepea nafasi ili tukafikisha siku ya leo. Neno safara mar Golgotha mar Pasaka. Ilikuwa safari ya Golgotha ile ya Pasaka. Ndalo mane Ruoth chandore gi weche matek manomako nyaka mieri. Wakati Mungu alikuwa anasumbukana na vitu zenye imeshika maboga. Odiochieng' nadawuoyo kuom ndalo adek go gi gik michotimore odiochieng' kodiochieng'. Siku ya leo nataka kunena na siku 3 yenye inatendeka kila siku. Mawagogo nyaka kawuono chieng' Jumapili ni gien wuon. Ili tutatua hii siku ya Jumapili. Biro wuoyo chieng' Tich Abich, tabiro wuoyo Ngeso, tabiro wuoyo chieng' Jumapili. Nataka niongee kwa Ijumaa na Jumamosi na ile Jumapili. Mondo ing'e safara mar Golgotha kuma nochopo. Tujue safari ya Golgotha. Winjo ka dada Esa ne wacho ni ng'ama obet e nyim Injili nyaka obed ng'ama otang'. Umesikia dada Esa akisema mwenye amekaa mbele ya Injili akuwe. Ndalo mar Pasaka kiparo san mar Ruodhwa gi chier mar Yesu ratego. Wakati wa Pasaka wakikumbuka mateso ya Mungu na kufufuka kwake. Jalo manobiro mondo res mieri manosabibu. Yule alikuja kurehemu magoma zenye zimebaki. Ne wan e safara mar Golgotha kama nidhi ome loch. Tulikuwa kwa msafara ya Golgotha ili waende kuleta ushindi. Wan watime koka rapar ni paro ni nitie loch manosemiyi mane gikawo. Fanya kama kumbukumbu ya ushindi yenye ulipewa uchukue. Ndalo mane golo nyithind jo-Israel e twech. Wakati walikuwa wanatoa wana wa Israeli kwa Wach Pasaka nochakore ndalo mar Musa wuod Jokobed. hiyo Pasaka ilianza kwa Musa mwana wa Yokabedi. Ka ndalono chieng' niluongo ni Passover. Hiyo siku hiyo ilikuwa inaitwa Pasaka. Mani kadho bura mieri mane go bura ne bede mar tho mag nyithindo. Walikuwa wanapitisha hiyo hukumu wa pale kwa kifo. Weche ni wantie gi mieri ma Satan noketo nogo gi bura ni nyaka tho ne bedi. Na magoma zenye waliweka hukumu ya kifo na zile kuu. Chieng' no bi mane golo twech joma nobede kong'o gi njaga manosemoko nyaka wiye. Hiyo siku hiyo wanatoa ile hukumu yenye wapombe wenye walishika. Chieng' ni mane ware nyaka mon manosebedo ka chode ran. Siku hiyo walikuwa wanaokoa wale wa mama. Chieng' no mane sembo nyaka mieri manok cham. Walikuwa wanapeleka magoma zenye walikulia. Ndalo Musa wuod Jokobed noyang' nyaka nyarombo maler mar Pasaka. Wakati hiyo Musa wa Yokobedi walichinja kondoo wa Pasaka. Nuseche manoket remo to bura manoket ne uti mag nyithind jo-Israel nokadho. Wakati waliweka damu hiyo hukumu yenye iliweka wana wa Israeli. Nikech rem nyarombo loko bura ataro mar jowasigu man gi paro. Damu ya kondoo inabadilisha hukumu nyuma. Remo noloko ataro ma nyithind
Israel no tulu gutino. Hiyo damu ilibadilisha hiyo wana wa Israeli wakapata uhuru. Iketeremo be no keti koro no tele nyaka nyingi. Hiyo damu iliwekwa ndio ikatangulia mbele yao. Teko maremo no miyo nyaka na makwa kana neno geto no bi moba. Hiyo nguvu ya damu ndio ikafanya bali kama suka. Wodugo kenwa koro rembi Yesu Kristo majana sa. Akaleta hiyo damu ya Yesu Kristo mwana wa Nazareti. Ma Paulo wode Albert uwe. Hauna mwana ambaye analena. Ni rembi Yesu uluwe timabeyo mono nyaka remo macho. Damu ya Yesu inatangaza neno njema kushinda damu ya watu. Mono nyaka remo mani wako kwa mateka magobi. Ile damu yenye walikuwa na nia ya adili. Safari chopo nicho wachako kichobichi. Hiyo safari imeanza tulianza Ijumaa. Kaine no karuo no kenuruo kumanoke. Hiyo sio mfalme yenye aliletwa. Inene kama mketereko mduo manako mare. Mtu mwenye amejiletea kwa kiti yenye si No sani Yesu Friday. ilikuwa imeteswa on Friday. Mani ngoni Good Friday. Inaitwa Good Friday. Odi chino ko chakore buki. Hiyo siku ikianza na asubuhi. Denti wete mane timo. Na mama zilikuwa zinatendeka. Mota kore nyaka sautia. Kaanza mpaka saa 6. Nyaka soti kumachuni Yesu no cho. Mpaka saa 9 yenye moyo. Aliko gito asaya watu. Niko mwana wa Isaya. Ni chin Friday. Hiyo siku ya Ijumaa. Mani chino ngoni Good Friday. Inaitwa hiyo siku. Ni sando Yesu rate. Ilikuwa na kesho Yesu. Chino no noka umasera. Ulipewa hiyo dhiki. Nina no kajitando rego. Ndio unaona watu wanateseka. Friday ni chin masera. Hiyo siku ya Ijumaa ilikuwa siku. Mani chua dego maleki. Ilikuwa na jambo kibaya. Doni chua dego ndo ayuli kuwe. Ilikuwa na jambo ilipata. Angoma na timo Good Friday. Nini inatendeka hiyo Good E Friday? Good Friday kati. Hiyo siku ya Friday. Nilo sokuwe. Ilikuwa inatengeneza mali. Yenieri maluwenje juhu. Na hiyo maboma yenye vita iko. Marungu koja ngajabe. Na hiyo rungu na Nilo soka kuichimno. ilikuwa inatengeneza mali. E Good Friday. Hiyo siku nzuri. Ni chua dikika tadola. Wanachapa wakiweka Kimano Universal Hospital. kitafuta universal hospital. Manyalo changu nyaka ko. Unaweza ponya mpaka pombe. Manyalo changu nyaka chuo. Unaponya mpaka usharati. Manyalo changu nyaka chuo. Unaponya wagonjwa. Mano nilo so Good Friday. Ilikuwa inatengeneza hiyo siku. Good Friday. Hiyo Good Friday. Chanduok mani chandu miere. Hiyo shida inatendeka. Yesu ne kawe miere. Yesu alikuwa anachukua kwa Koti gora ngei marach. akibeba lango mbaya. Mani jiko donye kapanyara. Watu wakiingia watu. Makata jino kunyula nyithinga. Watu hawezi watoto. Odiochieng' kodichieng'. Siku kila siku. Ne nigi tije. Ilikuwa ile siku ya Apako jaler. Womono na Yesu rake. E Good Friday ka. Good Friday. E mwayudo chan. Unapata uponyaji. Mag tuoche manitari nyaka. Na magonjwa ilikuwa inatesa watu. Chieng' ne kanyo mane sandera te. Hiyo siku ndio walikuwa wanatesa mkubwa. Ma jogo monyuolo koka neno kaka sandre. Na wale wenye wamezaa wakiteseka. Chieng' tarik 25. Chieng' Friday. Hiyo siku ya Ijumaa. Mano chieng' mag thagruok. Hiyo siku ya mateso. Mane kae thagruok mar miere. Ilikuwa wanabeba hizo mashine ya boma. Asane wachono neno masira malit. Sasa anasema wameona mateso. Masira minenono nokawe tarik 20. Nokawe chieng' Friday. Hiyo dhiki unaona ilichukuliwa siku ya Ijumaa. Ni chieng' ni mane chwade kendo gigocho ni mondo yiri kwe. Hiyo siku ni alikuwa anachapa kiteswa ili upate amani. Mano warne ging'ini ndalo adek mane Yesu sandorego ni ndalo kadalo ne gitimne. Hiyo mwenye ameokoka hiyo siku tatu ujue kila siku iko. Kwe mari menene dware daktar noyude chieng' Good Friday. Hiyo amani unataka kwa nyumba yako ili upatikane siku ya Ijumaa. Tuo mineno ka chandi cha noyude Universal Hospital. Hiyo ugonjwa inakusumbua ilipate kwa universal hospital. Chieng' mane robe kiketadola kuo. Hiyo inawekwa kichapo na wanaweka kidonda kwa. Chieng' mane mudho nyakolau kuo. Wanaweka mate juu ya. Kokineno jowasiki mudho nyakolau. Ndio unaona na juu yako akikweka. Gineno ka gima dala udong' piny dier miere. Naona kama pomeni imebaki kwa katikati. Koka ineno kikuodino. Naona kama unasengenywa. Nosetini kuothno gi Yesu rate. Walibeba hiyo sengenyo na Yesu. E Friday seche mane ineno kolak. Hiyo siku ya Ijumaa ukiona. To winjo ka musalaba ture. Anaona kama msalaba inamjua. Tineno kimudho nyakolau. Unaweka mate. Tiwinjo kendo kiyanye. Anasikia bana. Yesu nosekawo gino. Yesu alichukua hizo vitu. Manotimo e musalaba. Akabeba msalabani. Seche manotimo gino. Wakati nilikuwa naibeba. Notimo ni mondo joma mudho law. Anakuwa na baba wale wanataka. Nineno ka chaibo. Wanakudharau. Abiro mondo apar nini ya. Nakuja nikukumbusha E Good Friday manyicho ka. hiyo siku ya Ijumaa. Achaya mochaino noseti. Hiyo madharau. E Good Friday manyicho ka. Hiyo Good Friday imebeba. Aniero mosenyieri Yesu Hiyo notimo. kucheka imebeba. E Good Friday moka. Hiyo Good Friday imebeba. Tuoche manyicho sakamore. Hiyo magonjwa imekata. Ratego noloso Universal Hospital. Kuma ametengeneza Inyalo change cancer. Anaweza ponya kansa. Emichange jakokini. Naponya ukimwi. Ichange arthritis. Naponya udhaifu. Ichange high blood pressure. Naponya E Friday. hiyo Friday Nothing. alibeba. Nothing. Alibeba. E Good Friday. Hiyo Good Friday. Mano ratego pago. Hiyo mkuu anateseka. Kani yanye kani Kama niema. watu wanamsengenya wanamcheka. Nikitidala uka. Sababu hiyo ngoma hii. Iri nyugi mimi ipoje nyini. Mnaona vile unacheka. Nike pokifanya ni Yesu nosati. Huku kuna ya kwamba Yesu amebeba. Kasaya wacho maber. Sasa amenena. Eno manotimo tuti. Yeye beba magonjwa E zetu.
nyakarade. Anakaa kama anafunga lango. Andiko wacha ni Good Friday. Ndivyo nasema Good Friday. Yesu no sati. Yesu alibeba. Ang'o mitimo gino? Nini unabeba hiyo kitu? To Yesu no sati. Na Yesu alishabeba. Notimo tuone Kalvari. Alibeba hiyo mgonjwa kwa. Ang'o podi ngacha. Mbona unabeba madhara? Giwit kut kiwuotho. Na aibu ukitembea. Osana no sati go. Sana ashabeba. Aliya miyirigo. Hiyo kucheko. Mi wacho ni nok nyal. Na wakwambia wewe. Yesu timo musala. Yesu amebeba msalaba. Keto wacho ni ket kora sati. Kwa sababu amesabeba. Gik ma ji wacho nok nyal reda. Haiwezekani kwa Osana to koro wacho ni giko to nyal. sana nasema yeye anaweza. Gik ma ji chwade golwot. Na wale wanachapa mikono. Kage wacho wanone nyal. Akisema tutaona. Osana wacho ta biro ni nyal. Sana nasema. Emo mi kono nyal nyaka ni. Mwana wa Yesu. Mano ticha bichi. Hiyo ni siku ya Ijumaa. Ikaw weche mag masira machalo nyaka. Wanabeba mambo za shida zilizokuwa na siku. Saa auchiel oromo kar ticha bichi. Saa 6 imefika kwa hiyo siku ya Friday. Makoro ng'awuye ba. Ameweka kijana msalabani. Duong'ne rem nyarombo lan pasa. Anaitwa damu ya kondoo, damu Jaber mar polo koro rembi chwere Kalvari. nzuri wa mbingu. Sasa damu yake Saa auchiel ineno ka ng'ede gi obed. Saa 6 wanaona mambo zake zikiwa. Ineno kochwo nyaka gibede. Imewekwa na imedungwa. Remo chwere miloso go osiptal. Hiyo damu inamwagika ikitengeneza. Awuoyo kawuono gi teko manochiro Yesu rach. Naongea na nguvu yenye kufufua. Mondo ing'eni gino nyicho ting'e Good Friday. Ndio hiyo kitu ilibebwa siku ya Friday. Achaya ma jomoko chaigo. Hiyo madharau ni watu wamekudharau. Gino Yesu nosechiko msalaba. Yesu amebeba msalabani. Ibeno nyiero mineno kijero Hiyo godo. kicheko unaotekwa. Yesu nosekone gire msalaba. Yesu alikufa kwa msalaba. Ibeno kuoth mineno kikudigo. Hiyo usingeje unasengeje. Osano nosekiko gire msalaba. Yesu amebeba hiyo msalaba. Wan ka sa osaro. Saa imefika. Mar Friday sa auchiel. Hiyo siku ya Ijumaa. Nokaw nyaka kudho. Kabeba hiyo Osimbo mar kudho. hiyo taja Oketene nyaka ewi. akaweka kichwani. Mondo tiek nyaka neko. Hiyo malize Nyaka parruok mamako nyaka ji. hiyo mawazo inashika. Gimomiyo noketene gi wiye. Nini imeliwekwa kwa Nong'e nitie parruok. Najua kuna wawazo. Gi chunyi nyaka mag neko. Yeye ama kwenda. Ma jochando nyaka nyithindo moko. Yenye yasumbua watu wengi. Kagolo nyaka e skul. Wanatoa kwa shule. Gimomiyo noketho simar kudho. Wakati waliweka hiyo Nigolo stress. wanatoa ile Ma jamako ji nyaka e wich. yenye wanashika mpaka kichwa. Ewi kan. Kwa hiyo kichwa. E Good Friday. Kwa hiyo siku ya Friday. Rateko nosetieko. Yesu alimaliza. Nyaka chunye mag Na stress. hiyo mioyo ya Nyaka ma jomai nyaka ji kwe. kunyang'anya watu wa Nyaka e ute. ya nyumba. Osana nokelo ichan. Sana alingana kunyaji. Ka noket kudho e wi. Akiweka mimba kwa Winjo dhako kata dichuo. kwa mwanamke mmoja. Ber chunye nyaka mag neko. Na moyo ya mwanadamu. Mag miere malalo nyaka ji. Ya mabomu ya kupoteza watu. Magolo nyaka mone ute. Kutoa watu kwa mabomu. Magolo nyaka chwe ute. Kutoa wanaume kwa Osana notie. Sana alimaliza. Osimbo nyaka mar kudho. Kazi ya Mwana wa Yesu. Otieke nyaka stress. amemaliza hiyo kukumbuka. Stress. Hiyo Stress. stress mingi. Mawazo. Mawazo. Osanuti. Sana amemaliza. Parruok mineno in-go. Hiyo mawazo yenye uko nayo Notieko. alimaliza. E gima kudho cha nitiyo. Ndio maana hiyo mimba ilikuwa inafanya kwa kichwa. Parruogno notieko. Hiyo Notieko. mawazo alimaliza. Kudho e wiye. Hiyo mimba. Ang'o miting'o gima Kristo noting'o Good Friday? Mbona unabeba chenye Kristo alibeba hiyo siku ya Friday? Ang'o miting'o gimomiyo Kristo, ang'o puri ting'o gima Kristo nosetimo? Kwa nini unabeba hiyo kitu yenye Kristo alishabeba? Ang'o momiyo ibedo gi parruok? Mbona unakuwa na mawazo? Tandiko wacho ni waket parruok kuom Jehova. Andika nasema tuweke mawazo yetu kwa Jehova. Nikech Nyasaye emo parruok. Ndi kwa maana Jehova atakukumbuka. Otieko parruok e Kalvari. Alimaliza hiyo mawazo Kalvari. Chakre kawuono, Kuanzia leo kech Good Friday nyicho ting' parruok. hiyo siku ya Friday imebeba E hiyo. nying mawazo. Yesu Kristo ma Nyasaye. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Kata Mungu. obed parruok mamono nyaka ng'ato ne. Kama ni mawazo mwenye anashinda mtu kulala. Mamono nyaka ng'ato chiem. Anashinda mtu kukula. Kawuono we ting'o gino ok mari. Usibebe hiyo kitu sio yako. We bedo gi parruok koka dala nego bedi. Usikuwe na mawazo yenye bomba inaweza Ket kuwa. parruok ni kuom Jehova. Weka mawazo yako kwa Jehova. Soromo machopo nyaka sa auchiel. Sasa imefika kufikia itimie. Sa abiriyo kadho sa aboro ka. Sasa imepita, saa 8 imepita. Sa ochiko koro osechopo. Saa 9 imefika. E msalaba ogure gi jokuoge ariyo. Hiyo msalaba yamesulubishwa na wawizi E wawili. Kalvari kanyo. Kwa mbali pale. E Good Friday kanyo. Hiyo siku ya Friday. Ka chunye pok ochopo. Kama moyo wake hajatoka. E msalaba Ruoth notimo gik madongo. Msalaba alitenda mambo makubwa. E Good Friday kanyo. Hiyo siku nzuri ya Friday. Nowe nyaka richo mag remo. Aliwacha hata dhambi ya damu. Ma jolawga nyaka nyithindo. Wale kwa kufuata watu. Kuom ketho nyaka mag kwe. Na kumatendo ya mabaya. Koguri nyaka jokwe e gath. Wakaweka wawezi. To jakuo moro nokwayo Mwizi mwingine ni alisema, mondo ipara ka chieng' moro unikumbuke siku moja. idonjo nyaka e paradiso. Ukiingia kule paradiso. E msalaba nowe nyaka richo. Kwa msalaba aliacha dhambi. Mano bedo ng'ama tek mano ok nyal weyo. Yenye ilikuwa ngumu yenye watu wengi. Richo ma Satan isiko kang'ado go buru. Hiyo dhambi yenye Mungu Shetani Tek Good Friday kanyo. Hiyo Good Friday. Jehova richo
ni jako. Mwana wa fulani alikuwa Keto mar kongo madalo. hiyo pombe ya kwenu. Manu nego nyaka. Yenye iliua watu. Manu rano di nyaka. Iliboma watu. To Satan siko do nulu. Shetani anaingilia. Kalvare musala. Ule Kalvari msalaba. Karrai muni chule. Wale udami mtini. Kaso chikuchiri. Saa 9 ikika. Niru chokikidelo. Ilikuwa wanavuta. Manu nikinyinyi. Yenye andikwa na Kata ki watu marat. na neno mbaya. Manu jodo ngondeko. Wakuu waliandika. Kane pogeto. Kama waja kufa. Kichwado golo wetu. Akachapa nayo mikono. Kiwacho no kibinyalo. Nasema aweze kama. Keto manu niki. Na hiyo gari ya mikono. No kinyalo. Yenye ukweli. Kasa uchikuponi. Hiyo tatiza kama. Remoto rucho. Hiyo damu ilikuwa na mtu. Keto niku majie. Naweka ndiko pia. Ko wacho ni nyalo re. Nasema inawezekana. No mara unasa. No we richo mano kunyalo. Wacha damu ilikuwa na haiwezekani. Richo ni mani ma ingo mitwana kunyalo. Hiyo damu gani uko nayo na damu haiwezekani. Musalaba no paroma ni kata wame ni wewe ni richo. Msalaba inatukumbusha kwamba sisi pia tusamehe watu dhambi zao. Owe richo nyaka magati nyaka magakuwa. Amewacha dhambi ya kizazi ya babu zetu. Warmo kibio hiro ni ketere Yesu janasa. Wokovu imekuja kwa sababu ya Nazareth. Ugole tuch mano makimateko kana kwa ndio Israel. Ametoa kwa hiyo dhiki nimekushika vile Tumechi marma na mtafari ngitich mateko. ile ya mtafali na kazi ngumu. Maju wini na de kapango te gimaber mangalo medo. Vijana wanaenda mtafuta na wapate kitu. Gimaber mamonde uo ba wetio. Chenye kizuri wanawake kutoka na hakuna. Ugole gitu chikare ni Yesu. Wametoa kwa shida kama damu ya. Kache no we richo. Ule walisamehe dhambi. Kendo kache raba niti. Ule raba iliko. Mani rucho keto kake. Ilikuwa inafuta kila dhambi. Okinyi ne gipato keto mani misikilo ndu. Asubuhi ukumbuke dhambi yako gani na. Keto mani maremo madela usiku iwako. Dhambi gani damu yako ya kweli inakuwa ya. Keto mani maremo madela usiku lungibo. Damu gani yenye inakuita nayo. Kosani keto madela mara. Dhambi ya kweli mbaya. Mine na kosikore maremo siku mani. Hiyo inaingia ndani hiyo damu inakutafuta. Makata ilige town katini go katini. Hata kama uko kijijini ama uko. Tivi jo karema dala podi wakiwi. Nasikia kama damu ya kweli inalilia. Makata ke wako la uto keto maremo. Hata kama umevaa nguo damu ya Maridela umatu wo podi wa. ya kweli ya ugonjwa ile. Ekitenge nyake suti metuwa. Kitenge ama suti ni. Kata kapango medi. Hata kama ile kijijini. Kiwijo katuni biye podi wa. Aliona hiyo kufuka. Madio la lolo ni nyaka bo. Hiyo ndio inakufungia. Kiwijo kinyi macharaka. Nasikia asubuhi. Wangeremo manuru choke. Kuna damu ilivuta damu. Mano ndike ginyenyo. Yenye imeandikwa na kalamu. Manjo watano ndike kanani. Ikaandikwa kwa fulani. Makoro muigane tojeto. Ikifika wakati huu watu. Koro modurene tojeto. Ikifika mwezi hii watu wanakufa. Kajo chako walane toketo. Ukianza biashara inaharibika. Ekalvari ka. Pale Kalvari. Remono kaloraba. Damu ilileta raba. Marucho Ya gikmoko. kuvuta kila kitu. Ere chako midongo nigo. Hiyo dhambi gani unaingilia? Kwa mtimi magikweri. Damu zako za uko. Ere midongo. Gani unaingilia wewe? Mano Friday. Hiyo ni siku ya Ijumaa. Remo chwer kirucho. Damu inatiririka ikivutwa. Sochi ko chunye chot. Saa 9 moyo wake inatoka. Nyasacha. Mungu wangu. Kiwe. Usiniache. Chunye chot. Moyo wake inatoka. Sichiman chunye ni chot Friday. Wakati moyo wake ilikuwa inatoka siku ya Friday. Good Friday andiko watani. Hiyo siku ya Good Friday inaandika na Nyaka kiti madongo no ba. mpaka mawe kubwa ilipasuka. Nyaka kiti madongo. Mpaka mawe kubwa. Wanagele wanda matek mok gapi. Kuna mwamba kubwa yenye toi maji. To Good Friday Na hiyo siku ya Ijumaa manicho kadone. yenye ilipita. Awacho nini kata wanda matek madela uno sabara. Hiyo mwamba kubwa ilipasuka. Utimo ngisene kata dalamo tuo manyichi gimoro kunyalo goki to Good Friday. Najaribu kukwambia hata kama nimekauka kama kitu kizuri inatoka. Kata teach mano sala lenga to ni to Good Friday wanda matek bar dalano moto mjiti no bare. Hata hiyo kazi imekushinda, hiyo mwamba kubwa To imepasuliwa. Good Friday winyi teko mari ni mochie mari jo moto no biyo. Hiyo siku ya Friday hiyo kufufuka ya watu ilikuja. Ukidunya ka Good Friday. Hiyo siku ya Friday. Nyeni jo kumicho keto mari to dala umo ngeneka gikmoko da temore ka to nege buok mage wo. Wenye waliwekwa walinde bomeni wakiona vitu vizuri walishangaa. Mage wacho ni kalima gudi nyasai gadi. Wakadhani wakasema kumbe huyu ni mwana wa Mungu To kweli. Good Friday ka. Hiyo siku ya Friday Osa ngani pasia. imekatika pazia. Wangi tukulu mari donjo kamaler mari jo maler. Tuko na uhuru wa kuingia patakatifu. Kendo rageng micho sa gine dala umata mo gikmoko maber donjo teno saketi. Kizuizi nimewekwa kwa bomeni ishaandika. Bini no weche mano timore tijabi. Naona vitu zinatendeka Ni siku. pasia manyicho bedo rageng. Hiyo pazia ni kuzuia. Manyicho wacho ni joka ngania kwa nyado. Akasema watu fulani hawezi. Mono kaugik maber pidi ruoth mar Jehova. Ili waende wachukue vitu vizuri. Yesu rateko to no sabaro pasia. Yesu mtakatifu
Momi nyaka jowuoyi moko somo dhi bedo gi geche. Wuoma da unasa. Ogolo nyaka pasia. Mar gier nyaka gi mifadhi. Ni nyaka dela mito kutimo wala koni chako timo wala. Wuoma da unasa. Ogolo nyaka pasia. Nyaka dela mito jionge pesre. Ni pasia kono sabar. Nyaka go wacho ni nyalo donjo mondo takta mutinde. Maki Yesu raka. No sabor pasia. No wanda mo sabarore. Jasi kwa wose chako uono. Ni kaka ninde ki wacho na kunyala. Yoke kumoko Yesu se bebekesha. Ni duto tenyalo reko mjongo. Womoda unasa. Olos. Good Friday. Manu teacher beach miche weche tema. Winjo gik miche timore teacher beach. Olos universal hospital. Kotimo tuche wa. Tuo mane mawingo. Itingo nade to Yesu nyisho sati. Ok ni koko biro tingo. Osati. Osati. Jatuo winjaka. Osati. Kata tuo mane kuno. Kanyo kakari. Gino no yingi gimo mera tego nuti. Masira me kada. No sati. Duwako ne uono. Meni Yesu Kristo janasa. Achayo michai. Golao me mudu. Tiwinyo katunya le. Duwako ne Yesu. Gino kumari. No sati ne. Iwinyo koko mani dala. Magel wenge marach. Igoye. Iyage. Modo los kue. A Good Friday. Ruodho Salem. Ruodho kue. Jaber mar polo no sakelo kue. Ereda lamu ndiye kichama. Magel wenge ge ojala. Manyithindo ok winjre. Jonyuol ok winjre gi nyithindo. Nyithindo ok winjre gi wegi. Abiro paro ni ya. No sakel kue. Ka Ruodho Salem to. Ochope teacher Ngeso. Umefika siku ya Saturday. Ndalo no chieng' nonge gimoro amora matin. Hiyo siku hakuna chochote kilikuwa kinatendeka. Iluongo ni a silence Saturday. Hiyo siku kimya ya Saturday. Ngeso mokue. Hiyo Jumamosi imetulia. Ngeso moling. Hiyo Jumamosi imenyamaza. Gimoro amora ok ne katimre. Hakuna chochote inatendeka. Sani ka wuoyo gokinyi. Nikinena na asubuhi. Wane joma ni Ngeso. Tuko na watu wenye wako Jumamosi. Kata ging'iyaka. Hata kama wananiangalia. Gine Ngeso. Wako Jumamosi. Gimoro amora ok timre e ngimani. Kuna kitu chochote kinatendeka kwa maisha yao. Dak ne gima ber ok timre. Kwa nyumba yake kuna kitu kizuri. Joma war ni Ngeso. Hiyo watu wa ulokole wako Jumamosi. Ngeso ni thuolo ma gik misalame to kende kosa. Hiyo Jumamosi na kaka vitu nimeombea na itendeke. Ngeso en thuolo ma gik magiseyuake pok odwoko. Hiyo Jumamosi ni kitu nimeendelea na inatendeka. Chieng' no buro ling thi. Hiyo siku hiyo kumi imenyamaza. Gima timore onge mane timore Jerusalem. Hakuna kitu kilikuwa kinatendeka Jerusalem. Kendo ji oling ka ji gomba. Watu wamenyamaza, watu wanapiga dini. Iwacho ni noluongo ni nying ruoth. Walikuwa wanajiita mfalme. Ndio kawuono emo tho moike koke iko ji. Leo hii amekufa amezikwa vile watu wanazika. Ngeso ni chieng' manyuola wuoyo. Hiyo Jumamosi ni siku watu wananena. Gosiepe goye nyaka ng'e. Na marafiki wanapiga dini. Semo kane wuoyo kodi tinde Ngeso. Wengine wataongea na yeye huko. Iwacho ni modhe ka baba. Ameenda kule kijiji. Dakone gima ber mowuogo. Sioni kizuri amekuja. Jowuoth ng'ano lal ka pa. Wale wamepotea kijijini. Nyithind ng'ano lal ka pa. Wale wamepotea kijijini. Ngeso en sa gero. Hiyo siku ya Jumamosi siku ya. Ngeso en sa siboi. Siku ya Jumamosi siku ya. Chieng' ma gik moko ling. Hiyo vitu imenyamaza. Ma ji paro ni warruok ok ti. Watu wanawaza wokovu haifanyiki. Ji paro ni lemo ok ti. Watu wanasema maombi haifanyiki. Ji neno ka gima tweke tama ok chal. Kufunga kitambaa isai. Ji neno ka gima ywak ni ok chal. Ndio yako haifai. Mano chieng' Ngeso. Hiyo ni siku ya Jumamosi. Seche moko winda nyalo wuoyo. Na zingine zinanena. To in e Ngeso. Kwa Jumamosi. Ma gik moko ling e ngimani. Na vitu zimenyamaza na Onge gimoro amora matimore. kuna kitu kizuri kinaendelea. Kaka tich onge gima timore. Hata kama kazi hakuna kitu. Kaka jakni onge gima timore. Kuishi kwako hakuna kitu kinaendelea. Kaka ohala ni onge gima timore. Maisha yako hakuna kitu. Nikech en Ngeso. Sababu ni Jumamosi. To awach ni ya. Anakuambia kwamba Daudi wuod Jesse wacho. Daudi ananena. E Zaburi 30. Zaburi 30. Matinda abich. Dogo tano. Ywak nyalo bedo gotieno tek. Kilio inaweza kuwa usiku To yote. ka kiny piny oru. Kesho ikikucha. To ilo nyalo bedo. Furaha inaweza kuwa. Ngeso en sama Nyasaye tiyo. Jumamosi siku ya Mungu anasema. Ling mar Jehova. Nyamaza kwa Jehova.
Nongiso ni podotiyo. Ka Yesu ndiye Mungu. Chieni Yesu kiji. Nyaka Yesu tieno. Jitokosi boy. Jinyalo nieno. To wachne ya. Seche miyieri. Seche miwuoyo kuome. Nyasaye okoli. Podotiyo. Oloso teko mar chiemo. Gik manotho e ngimawa. Winjo kiji. Kaka in e ngeso. Ngeso ke giko mar gimoro. Iya gima pod timore. Kata winjo ni sala. Kani pok oduok la. Pod iyomo la. E chieng' ngeso. Mabur nolinga. To jikosi bor. Rateko nosafiri. Osafiri. Osafiri. Odhiyomo file. Mar dala umara. Masakani noka. Ginunya nolinge bur. Kadi wuoyo gomba. Nodhi manyo file. Maro wala mulale deno. Madayo moro nothogo. Nodhi manyo file. Mag joma nothogo kim. Manotho gi arthritis. Osalo yomo file. Nyaka mag yie. Nyaka mag dalau. E Saturday no. Nimanyo file. Mar jama mosala. Masakano sapiela. Masakano salai. Masakano sachai. E Saturday. Odio man file. Mar nyarombo moro. Matone orano. Mano oko. Kochwa nyaka pala. Koto nyaka lodi. E Saturday no. Oban file. Mar migogo. Manoto. Mako nyuwa. Nodi am file. Mundo kelbo kibire. Leng mar Jehova. Leng mar Jehova. Okongi seno koti. Ngeso ni manyo file. Ngeso ni manyo file. Angeni ine ngeso mari. Angeni ine ngeso mari. Bagik makoko temre. Iwuoyo kuomi. Nokendi mana kalon. Onge maber manyalo timo. Omi achoni ni bed mos. Odhi on file. Mano ka ugodho ke dala. Nok nyalo nyuomo ji. Odhi on go file. Mano mago tich e lwedo. Ne ng'ato ok nyal bedo gi tich. Seche ma gik moko ling. Miwinjo ka yang bedo. Simoi bedo. Ok onyis ni Nyasaye. Ji nowuoyo. Ni ka en ruo. Koro mondo uchiem. Ebe karoto ko kanyo. Kama giwuotho gi wargo. Dakone ka Nyasaye. Iwinjo. To nokomono rate. Wawuoyo kuom jal maburo dong no. Ochiero wanyaka tho. Nodhi safari. Kech wan gi biere moko. Ma file gi notere piny jomotho. Kadayo moro ramogo matek. Ni amba tho gidhie. Mwandu mag dala gi athogo. Onge nyathi mabedo gi gima. Biere moko bende gi ramo. Ni dhako ka dhako. Kata nyako modonjo e rangaj ni. To tuo monega dalani. Koka an dayon. Tuone mana nie gi nyaka moni. File no Yesu safiri. No safiri sete di nyoro. Koringo matek mono. Kito weno sanoli. Iyo mo file madala. Masata nola. Kokato gongi mo ba. File. Amo mami no manyo file. Kechibura nendie. Kwa sababu hukumu iko. Bura. Hukumu. Onge ngama nyalo yalo ka onge gi file. Hakuna mwenye anaweza lala kama hana faili. Onge ngama nyalo yalo ka onge gi file. Hakuna yule anaenda kuhukumu kama hana faili. Dala udala ka dala ne gi file. Kila mama iko na faili yake. Masatan chunge nyimbura to yalo. Yule shetani anasimama nayo mbele ya hukumu aki. O wacho yo koth gi wachako na. Anasema kwa wataanza aje. Ude uo koda be balama. Anaenda kutafuta aje. Ugunu gini notemo kwa alama duo da. Na baba yake anajaribu kutafuta na karo. Kata moko no kodhi kwa alama. Hata wengine hawakuelewa. Tomo file no toyo. Analeta hiyo faili analeta. O wacho neleka. Anasema ya kwa. Ne kwar gi ngane. Babu ya fulani na fulani. Jogi no kodhi ka tich. Hao watu wakwenda kazi. Bendo kodugo ge gimo. Hawakurudi na. To somo file. Anasoma hiyo faili. To chako elu ne migo. Anataka O wacho ni neru kata gi wayu. mjomba wako ama anti yako. Wayu makangane no to. Anti yako fulani
Mano konyo nyaka kati. Be kata nyuom na konyo. Iti dwa na nyumi na. Iti dwa de kata na. Moro bi chaki ke mo fae. To wacho ne dayo madalan. No to ga gengema. No yuwa ko malete dende. Mo wacho ni mai tuwe mo nega. To nyiri duto madonje dalan. Tuwa chielo nego gega. Nyako nyalo watugi. Kendo ko ber malongo. Kaonge tuwo mosachame. To kodo nyarangaji no. To tuwo marangaji no. Mafail madala no wacho. Dito denyo kuom dhako. Mono moko chamore. Kata nyono kagile. Kata yoro wakore. Laumu dugigi. Masiro romo mon. Chandro kumono chuo. Kiwake chunigi. Fail to know they home. Marida wu. Biye koko ndiki kadelo. Dala unigi number plate. Mina lo manyeko. Kagari mola. Kia koki majoga. Wangi biri ma number plate man. Negini mana to me majogego. To mana marajo machuo. O kata jo mamon. O ngadi chuma timui. Koti go wiye to lo chamo. Eka wangi dela mo. Manamba plate. Imani ngojiri. Oga yako moja dikati. Mani mo nyakadia. Mami ndio ne nyakadia. Satano rango kundi. Eka wangi nyamba plate. Marko ngo. Yema do godala no. Ima de simba. Ima de nyakato kumwalo. Joma mono made. Nikwa made. Joda mo made. Mon madam mo made. Manu na ma plate. Ega wangi nyamba plate. Nyakamari chodi. Mako jodogo. Mako jomatendo. Nikwa chodo. Jite chodo. Ega wangi nyamba plate. Nyakamari mo. Mara accident. Mandala kadala. Kimenya lo manyako. Ega mana accident. Kare muchule. Mabuogi nangoni. Fine. Saturday. Nina no kikmokole. Magic moko kuti. Osalo de manye. Odi man. Odi man. Odi man. Odi man. Safari. No beru nyoro. Okinu dutu. Rata go manyo fa. Marja na mola. Magi somo manola. Magi wege kila sauti. Iwege kila sede. Kimabero kujalo. Imano na kafaya. Masa kaboka. Yaka wage kuwe. Magedala mola. Maje dala jowe. Irijo kinyi. Fai nyuti. Marate ko sao. Watu ni ukini. Uchiera lako. Paulo watu. Ani madoge. Keko marchi. Meyo na congreso. Uchopo sande. Asibui. Dama pema. Ratego sayalo. Usake lo fire. Loko chira. Ewancho ni ya. Efwe. Madonga chira. Matinda paka boro. Mangima. Uchira loko. Okobiro nono. Okiro kikifungu. Mansata. Okiko kamoto. Katamani dau. Orego. Okini makauono. Marsabato. Yesu rateko. Ochie kikifungu. Magaloj. Ochie kikifungu. Magowana. Manokuwan. Yamakono togo. Orego. Okini. Yesu chie. Ochie kikifungu. Yakamagmiere. Mwako chame. Sana wato. Ali Yesu. Nasato. Anema. Asatie. Abiro kikifungu. Yakadala. Mwako jale. Paulo wato. Kautoka. Kalbani. Yehova. Wayo kenge. Wayo kenge kwenye. Wayo